ГӀали чохь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу кӀоштара жителийн цо паччахье яздина обращение яра, шайн хьал гӀийла а ду, шайн накъосталла дахьара аьлла. Паччахьо поручение елла, комисси яра, цу саррахь яийтина, хьалхаваьлла гӀалин куьйгалхо Кадыров Хас-Мохьмад волу. Хьал чӀогӀа тиша дара, вижа гӀатта меттиг а гӀийла яра. И доложить динчул тӀаьхьа вай региональный общественный фонд Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолу гӀазот къобалдойла куьйгаллехь йолу Айман Нисиевнас поручение елла. Кхуза дукха сиха строителаш хьа а бахкийтина, хӀокхарна дукха хаза хӀусамаш дӀахӀиттина. Кху чохь цаьршинна оьшуш йолу шайн условия полностью мебель обставленный ю. Тхо векал дина дара, шуьга хӀара догӀанаш дӀакховдае аьлла. Дукха салам-маршалла ло, шу гӀоза даха дойла ала. Айман, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла хьан, Дела, хьан кӀентий, шу маца реза дела. Да, та гӀайра ду те, бокъо ду те, вай дукха, Дала дукха Дала, Дала сий дойла. Айманина, Рамзанина, Дела реза хуьлийла. Суна дагахь доцу дика ди цара суна. Дала сагӀа дойла, АллахӀ Дела реза хуьлийла царна, со царна ала дош ца тоьа. Дала Ахьмад-Хьаьжин тӀера Дала гӀазот къобалдойла, цунна тӀера сагӀа дойла аша, везан Дела. АллахӀ Дела реза хуьлийла царна. Дала сагӀа дойла церан.